တရားချစ်ခင် သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ လူမှုရေးစီးပွားရေးပညာရေးကိစ္စတို့၌ ပတ်စုံပြည့်စုံစွာပွင့်လင်းပေါက်ရောက်ထွန်းပေါက်နိုင်ကြစေရန် ရှိသန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှည်ထားကာဖြင့် ဆုံပွင့်ဆုံပေါက်ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo duggado so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo lokavidū svayambhūjino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Nantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo sugato so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo lokavidū svayambhūjino so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo buddho so bhagavā itipi nantarapaccayo. Nantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi nantarapaccayo. Samanantarapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo sugato so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo lokavidū svayambhūjino so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo buddho so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Samanantarapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi samanantarapaccayo. Sahajātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo sugato so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Sahajātapaccayo lokavidū svayambhūjino so bhagavā itipi sahajātapaccayo. Tassantapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi tassantapaccayo. Tassantapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi tassantapaccayo. Tassantapaccayo buddho so bhagavā itipi tassantapaccayo. Tassantapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi tassantapaccayo. Aññamaññapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo sugato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Aññamaññapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi aññamaññapaccayo. Niccayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo sugato so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Niccayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi niccayapaccayo. Upaniccayapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo sugato so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upaniccayapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi upaniccayapaccayo. Upanissayapaccayo buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Upanissayapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi upanissayapaccayo. Purejātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo sugato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo lokavidū swayambhū jino so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Purejātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi purejātapaccayo. Pacchājātapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo sugato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo lokavidū swayambhū jino so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Pacchājātapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi pacchājātapaccayo. Āsevanapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo sugato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo lokavidū swayambhū jino so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Āsevanapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āsevanapaccayo. Kammapaccayā arahaṃ buddho so bhagavā itipi kammapaccayā. Kammapaccayā sammāsambuddho so bhagavā itipi kammapaccayā. Kammapaccayā vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi kammapaccayā. Kammapaccayā sugato so bhagavā itipi kammapaccayā. Kammapaccayā lokavidū sayambhū jino so bhagavā itipi kammapaccayā. Kammapaccayā anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi kammapaccayā. Kammapaccayā satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi kammapaccayā. Kammapaccayā buddho so bhagavā itipi kammapaccayā. Kammapaccayā bhagavā buddho so bhagavā itipi kammapaccayā. Vipākapaccayā arahaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapaccayā. Vipākapaccayā sammāsambuddho so bhagavā itipi vipākapaccayā. Vipākapaccayā vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vipākapaccayā. Vipākapaccayā sugato so bhagavā itipi vipākapaccayā. Vipākapaccayā lokavidū sayambhū jino so bhagavā itipi vipākapaccayā. Vipākapaccayā anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi vipākapaccayā. Vipākapaccayā satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi vipākapaccayā. Vipākapaccayā buddho so bhagavā itipi vipākapaccayā. Vipākapaccayā bhagavā buddho so bhagavā itipi vipākapaccayā. Āhārapaccayā arahaṃ buddho so bhagavā itipi āhārapaccayā. Āhārapaccayā sammāsambuddho so bhagavā itipi āhārapaccayā. Āhārapaccayā vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āhārapaccayā. Āhārapaccayā sugato so bhagavā itipi āhārapaccayā. Āhārapaccayā lokavidū sayambhū jino so bhagavā itipi āhārapaccayā. Āhārapaccayā anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi āhārapaccayā. Āhārapaccayā satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi āhārapaccayā. Āhārapaccayā buddho so bhagavā itipi āhārapaccayā. Āhārapaccayā bhagavā buddho so bhagavā itipi āhārapaccayā. Indriyapaccayā arahaṃ buddho so bhagavā itipi indriyapaccayā. Indriyapaccayā sammāsambuddho so bhagavā itipi indriyapaccayā. Indriyapaccayā vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi indriyapaccayā. Indriyapaccayā sugato so bhagavā itipi indriyapaccayā. Indriyapaccayo lokavidū tayambujino, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo lokavidū tayambujino, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo sugato, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo lokavidū tayambujino, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo sugato, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo lokavidū tayambujino, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo buddho, so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapassayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi sampayuttapassayo. Vippayuttapassayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo sugato, so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo lokavidū svayambhū jino, so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho, so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo buddho, so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Vippayuttapassayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi vippayuttapassayo. Atthipassayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo sugato, so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo lokavidū svayambhū jino, so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho, so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo buddho, so bhagavā itipi atthipassayo. Atthipassayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi atthipassayo. Natthipassayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo sugato, so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo lokavidū svayambhū jino, so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho, so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo satthā devamanussānaṃ jino arahato, so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo buddho, so bhagavā itipi natthipassayo. Natthipassayo bhagavā buddho, so bhagavā itipi natthipassayo. Vigatapassayo arahaṃ buddho, so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo sammāsambuddho, so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapassayo sugato, so bhagavā itipi vigatapassayo. Vigatapaccayo lokavidū tayambujino to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo buddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi vigatapaccayo. Avigatapaccayo arahaṃ buddho to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū tayambujino to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho to bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo bhagavā buddho to bhagavā itipi avigatapaccayo. Sādhu.